Heddiw mae Dydd Miwsig Cymru yma yn y coleg a mae hwn yn ddiwrnod pwysig ac angenrheidiol, dweud y gwir, i'n myfyrwyr ni oherwydd dydan ni'n ardal eitha Saesnigaidd mewn gwirionedd a mae cael rhywbeth yma i ddathlu'r Gymraeg yn golygu llawer iawn i'r myfyrwyr oherwydd dydyn nhw'n dod i gyswllt falle efo cerddoriaeth Gymraeg na'r iaith Gymraeg yn gyffredinol o ddydd i ddydd. Ie, so trydydd blwyddyn eleni o Dydd Miwsig Cymru a mae di tyfu'n aruthrol. Dwi'n credu beth sydd wedi bod yn hyfryd i weld eleni ydy gymaint o bobl yn ymrwymo i drefnu pethau. Y syniad ydy wrth gwrs ddim jyst i ddathlu'r gerddoriaeth ond i ddathlu'r iaith Gymraeg a cyflwyno'r iaith Gymraeg trwy gerddoriaeth i pobl falle sydd roed wedi clywed yr iaith mewn cyswllt ifanc, bywiog, cyffroes. A dyn ni yma yn Ngholeg Gŵyr heddi ac mae yna 2 i 4 fil o fyfyrwyr yn gwrando ar gerddoriaeth mewn 4 lleoliad gwahanol. Mae gennym ni lu o fandiau wedi trefnu, rhai acwstig, rhai dawns, pethau electronig. Mae gennym ni hefyd fandio o'r coleg yn chwarae bandiau gitar a'r math yna o beth, o bod o'n dod yn berthnasol a bod y myfyrwyr yn cymryd rhan yn y diwrnod, a wedyn yr uchafbwynt ydy'r GLC yn chwarae nes ymlaen yn y Brynhawn. Fi'n chwarae gyda fy band, The Ferns, a fi'n gwneud set ar ben fy hun hefyd. Fi'n just canu, chwarae gitar, ysgrifennu cyneuon fy hun, gigio mewn diwrnodau fel hyn. Fi chwarae drymiau am y band The Ferns a gitar yn y band Vanilla. Mae Dydd Miwsig Cymru yn bwysig i fi oherwydd mae rhoi siawns i ni i chwarae o flaen mwy o pobl a cael mwy o following. Ni wedi gweld gwahanol fathau o music hefyd, felly mae yna DJ sy'n chwarae creion Cymraeg, a yn wedig mae yna hefyd bandiau live, felly ni'n gwrando gwahanol fathau o music sydd ar gael yn Cymraeg. Fel chi'n edrych ar rhai o'r enwau yr artistiaid sy'n chwarae dros Dydd Miwsig Cymru, Adwaith, Serol, Hana, Edith. Mae yna naws gwahanol, mae yna mwy o gerddoriaeth dawns, mae yna mwy o gerddoriaeth benywaidd. Dwi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn, ddim jyst un peth ydyn ni. Felly, mae hi'n teimlo fel oes air, a mae'r diwrnod yma, mae'n gret gweld gymaint o bobl yn cydweithio i trio dangos beth sy'n digwydd yng Nghymru. Fi'n credu mae'n bwysig oherwydd, fel fi wedi gweud, mae cerddoriaeth yn rhan enfawr o diwylliant Cymru. Felly, fi'n credu mae gormod o talent Cymraeg sydd ddim yn gael ei gweld a darganfod. Felly mae diwrnodau fel hwn yn gael cerddoriaeth Cymraeg mas i gael i pobl i gweld y popeth. Mae'n bwysig iawn i cadw'r diwylliant yn fyw, fi'n credu, ar iaith hefyd, so ie. Gobeithio fydden ni'n gweiddi digon uchel i bobl ddechrau sylweddoli bod yna lot yn digwydd yma yng Nghymru a bod yna lot o gerddoriaeth, talent ifanc, ffres, gwerth i glywed.